Ministériu Saúde kontinua halo ligasaun di'ak ho parseiru sira, tanba pursentu 30 investimentu iha área saúde, orsamentu mai husi sira, aleinde husi orsamentu Estadu. Kinta-feira, loron 21 fulan Novembru tinan 2024, iha Hospital Rejionál Eduardo Ximenes, HOREX Baucau Vila Nova, Vise-Ministru Saúde ba Operasionalizasaun Ospitál, Flávio Brandão de Araújo hateten, Ministériu Saúde kontinua servisu hamutuk ho parseiru estratéjiku sira, hanesan UNFPA, UNICEF, KOICA no seluk tan, ne'ebé mak aliña ho programa governu nian durante ne'e. Tanba investimentu ba área saúde nian, orsamentu la'ós de'it mai husi Orsamentu Jerál Estadu, maibé orsamentu kuaze pursentu 20 ou 30, ne'e mai husi parseiru sira. Kontinua hanesan ita hotu hatene, ita-nia parseiru estratéjiku sira maka esternu sira hanesan UNFPA, UNICEF, embaixadas balu, ne'ebé maka aliña ho programa governu nian, i ita hotu hatene investimentu ba saúde ne'e la'ós de'it husi Orsamentu Jerál Estadu. Kuaze 20 ou 30% ne'e hosi ita-nia parseria sira. Entaun, sira mós la la'o mesak, sira la'o aliña ho programa governu nian. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.